G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'o, teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ cuˇ leh g'a te k'ai chehˇ ve hk'aw hk'a shuˍ jaˇ ve, daꞈ ve kanˉ, haˍ ve kanˉ, yehˬ k'a taˍ leh Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ မြို့နယ် အဖွဲ့ချုပ် hk'a gaˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai veuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve ရာဇဝင် ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, shu ceˬ shu hpfuhˇ te chehˇ kuiˬ tawˆ la peuˬ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve teˇ nyi taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ရာဇဝင် hk'aw lo bon yehˬ shehˆ shiˍ tiˉ g'a te shawˍ ve yoˬ. Shehˆ shiˍ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ shiˍ awˬ hk'e, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ te aˉ ve bon yehˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ te ve bon yehˬ. Hk'e awˬ leh meuˇ shehˆ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'e, jawˇmawˇ Heˍroˆ te ve bon yehˬ. Bon yehˬ shehˆ yehˬ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ te luˬ te sheˆ peuˬ aˉ ve deˇ deˇ yoˬ. Hk'e k'o ရာဇဝင် hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ shehˆ yehˬ ceh tiˉ g'a cawˬ taˇ sheˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ ve awˬ hk'aw lo ka naˉ teˇ te leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Zaˍhkaˍriˆ htaꞈ tawˇ yaw piˇ jaw ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ, Zaˍhkaˍriˆ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi na nyi piˇ teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ Zaˍhkaˍriˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, shi te taˍ ve aˬ miˍ tuˉ teh kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve le. Shi te taˍ ve aˬ miˍ tuˉ teh kuiˬ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, aˬ sho-eˬ htaˇ ve tcuhˉ kuiˬ g'a hpehꞈ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ tcuhˉ kuiˬ g'a hpehꞈ k'o, yaꞈ nyi ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ aꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ chi awˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ suhˉ ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ shu htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ tuˬ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, naˍ manˇ keu taˍ ve kawˆ teˇ maˬ leh kawˆ faiˇ suhˍ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, naˍ manˇ keu taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ, shaˍlonˍ chu aꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e shaˍlonˍ chu k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ te g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ aꞈ kehˉ biˇ lawꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu lehˬ le, leuˉ leh a yeˇ uiˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ te g'a ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu lehˬ, leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh te k'ai laˇ ve k'oˆ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu aꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Shaˍlonˍ chu k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, hk'e k'o, kawˆ faiˇ suhˍ maˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi mawˬ g'a ve, nyi leh mawˬ leh shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve le. Kawˆ faiˇ suhˍ maˬ k'oˆ ve chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ leh shiˍ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ beh taˍ maˇ g'a. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ chehˇ ve, shiˍ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'e k'o, ngaˬ hui aꞈ kaꞈ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a kaꞈ, ngaˬ hui ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ chehˇ-oˬ. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpaw-e leh ponˬ maˇ g'a, ca vaꞈ taˍ maˇ g'a, chaw yaˇ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ le. Chi awˬ hk'e Zaˍhkaˍriˆ htaꞈ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw jaw ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ na nyi leh yaw hk'awꞈ ve Liꞈ hpu taw tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hk'e k'oˆ peuˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, Nawˬ bon yehˬ g'a te tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ shaˉ pa taw maˇ heˆ. Maˍ moˍ maˍ cuˇ ve kaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ, G'uiˬsha cuˇ k'o, G'uiˬsha yoˬ k'o, hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ naˍ baˬ teˇ maˬ Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ bon yehˬ g'a te ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le k'o k'o le, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ te taˍ ve bon yehˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ, Baˍbuˍlonˍ chaw ceuˬ lehˬ ca bawˆ la leh te luˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. ရာဇဝင် hk'aw ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ htaꞈ ca bawˆ leh ca te luˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ shu hpeh k'ai ve yoˬ le. Shu mvuhˇ shu miˬ le awˬ ceˬ te tuˬ hpeh k'ai ve yoˬ. Hpeh k'ai ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ hpeh k'ai ve yoˬ. Hpu shi cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpeh k'ai ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpeh k'ai ve yoˬ. Awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpeh k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, teh ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, hpu shi maˇ cawˬ ve le, haˍ yaˇ g'awˇ teˇ hpaˍ ceh teh ve, hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ kiˇ naˬ daꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'e le, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te tuˬ awˬ pon hpeh sheh k'ai ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ hui paˇ ve naˉ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ paˇ k'ai ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw le ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˉ lawˉ peu ve bon yehˬ teˇ maˬ te ve a caˇ paˍ teˇ hpaˍ te luˬ aˉ ve awˬ lawn le. Chi hk'e shu miˬ lo shu ceˬ te tuˬ hpeh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve. Paˇshaˇ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca k'awꞈ loꞈ bawˆ ve pa taw le, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve a sheh teˇ naˬ htaˇ hpeh k'ai ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Aˍsuˆ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e tuˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon yoˬ le. Paˇshaˇ jawˇmawˇ lonˉ le, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ ve g'aˇ ve, g'aˇ ve pa taw shu ceˬ te chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Aˍsuˆ ve chehˇ kuiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ lehˬ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ lonˉ Kuˇruˆ jawˇmawˇ k'oˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Kuˇruˆ jawˇmawˇ Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ htaꞈ k'oꞈ e tuˬ hk'a dehꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ miˬ lo hk'a dehꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. K'oꞈ e tuˬ a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ ve yoˬ. Piˇ ve awˬ hk'aw lo Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ lehˬ, yawˇ ve Yuˇdaꞈ chaw 43,060 g'aˇ htaꞈ shaw hpoˆ leh le, yawˇ ve chehˇ kuiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e ve yoˬ. Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo Aˍsuˆ chehˇ kuiˬ lo g'a k'oꞈ e ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo caˇ paˍ teˇ hpaˍ te luˬ te sheˆ te paˉ ve bon yehˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon g'a k'oꞈ e ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yawˇ ve raˍzaˍvaˍ awˬ lawn le, bon yehˬ g'a te ve awˬ lawn a ciˉ shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kuˇruˆ jawˇmawˇ awˬ hk'e maˇ yonˍ ve chaw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve mehˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve Kuˇruˆ jawˇmawˇ hk'e awˬ hk'e, G'uiˬsha shiˍ ve Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ moˍ htaꞈ maˇ yaꞈ leh awˬ hk'e, Aˍsuˆ miˬ lo hk'a dehꞈ k'oꞈ e tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve, ga laˇ ve le, ga laˇ ve. Anˇ tuˬ cawˬ jaˇ. Buiˇshaˆaˉnaˆ ve jawˇmawˇ, G'uiˬsha shiˍ ve chaw moˍ chaw cuˇ aꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ leh, k'oꞈ e tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve, maˇ yaꞈ piˇ le, maˇ tiˇ pehˍ piˇ, hk'a dehꞈ k'oꞈ e tcuh ve, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi co-e kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ bon cawˬ le. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve jawˇmawˇ aꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈyaˇ teˇ hpaˍ ga laˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ-e le. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve jawˇmawˇ aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'a g'a te chehˇ ve, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'a g'a gu kawˬ chehˇ ve, gawˇ leh Aˍsuˆ ve bon kanˉ, hk'aˆ kanˉ lawˬ kanˉ, ceˇ cawˬ kanˉ g'a te hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve jawˇmawˇ uˉ ga laˇ ve laiˉ g'aˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve le. Chi ve hk'a shuˍ mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon te chehˇ te ve aꞈ, vaꞈ tanˇ laˇ ve, nuˇ tanˇ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Lawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ bon te chehˇ te ve aꞈ, caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ, bon chiˇ mvuh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ hk'aw vaꞈ tanˇ laˇ ve, nuˇ tanˇ laˇ ve, hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi tanˇ laˇ ve, nuˇ tanˇ laˇ ve, vaꞈ tanˇ laˇ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ tanˇ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ ve, anˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ le, anˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi kaꞈ G'uiˬsha ve bon teˇ maˬ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ ve, chi teˇ maˬ yoˬ le. Ngaˬ hui g'aꞈ ga laˇ chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tuˬ taˇ leuˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˬ yaˇ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Taˍ yeˇ naˍ yeˇ maˇ k'oˆ, chaw suh chaw naˬ maˇ k'oˆ, bon te chehˇ te htaˇ maˇ k'oˆ le, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ga laˇ chehˇ ve, chi pa taw awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a hpehꞈ ve hk'aw bon lawˬ htaˇ, shu awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ kaꞈ taˇ leuˬ le. Shu awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ kaꞈ taˇ leuˬ. Ngaˬ hui awˬ bon lawˬ piˇ ve hk'aw ceh tiˉ shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a ve pa taw, bon lawˬ htaˇ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ sheˍ tehꞈ le. Chi awˬ hk'e, raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi leh teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ bon yehˬ g'a te ve awˬ lawn chi hk'e yoˬ. Shu miˬ lo chehˇ ve awˬ ceuˬ hte chehˇ ve hk'aw, maˇ yonˍ ve jawˇmawˇ aꞈ cuˇ leh k'awꞈ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ la leh, bon yehˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a k'awꞈ taˍ te ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e g'a te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, naˍ baˬ nyiˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ le, oˇ shu mvuhˇ shu miˬ lo, Baˍbuˍlonˍ lo shu ceˬ shu hpfuhˇ chi maw maw g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, le, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ le. Hpu shi g'a maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ g'a maˇ cawˬ, chaw g'a maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve le, nawˬ bon yehˬ g'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ yawˇ geh. Chi pa taw yawˇ hk'aw lo haˍ kuiˬ shehˆ maˬ g'a hpuˇ ve naˍ baˬ teˇ, yawˇ bon yehˬ chi teˇ maˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ hk'a biˇ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hpu maˇ cawˬ, chaw maˇ cawˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, nyi ma dawˇ i gaˇ i ve, shu nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ tiˉ g'a te chehˇ pa taw, dawˇ i gaˇ i ve, maˇ hkawˇ k'o စိတ်ဓာတ်ကျ ve le. Nyi ma ce ve, nyi ma i ve leh awˬ hk'e, shu aꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Maˇ hkawˇ k'o သတ္တိ, tawˍ daꞈ tuˬ haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ, nyi ma dawˇ i gaˇ i ve cawˬ ve. Chi ve shehˆ ceuˬ chi awˬ hk'e, yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ pa haˉ lonˉ ပြဿနာ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo yawˇ naˍ baˬ teˇ g'a hpuˇ ve awˬ canˇ paˍ maˇ jaˇ. Maˇ jaˇ ve canˇ paˍ a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ te-o k'oˆ ve pa taw, te yoˬ te teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve canˇ paˍ chi a suhˍ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. A loˍ maˇ g'a le. Daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ te k'oˆ lehˬ, canˇ paˍ lehˬ yuˇ ehˍ tawˆ la ve yoˬ le. Maˇ te htaˇ k'o canˇ paˍ maˇ tawˆ la. Te yoˬ te k'o canˇ paˍ lonˉ suhˍ ceuˬ tawˆ la ve. Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ g'a mawˬ ve canˇ paˍ suhˍ maˬ awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ maˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ heˆ tehꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ moˍ tawˆ la ve. Bon yehˬ te yoˬ k'oˆ k'o, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ nawˬ hui chaw hpawˇ hk'oˆ, shu mvuhˇ shu miˬ, shu ceˬ ca tiˉ ve nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ tehˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui chehˇ ve chaw hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ tehˬ ma te cawˇ k'o ngaˬ hui te cawˇ ve vaˬ k'oˆ leh, shoꞈ shaꞈ ve teˇ moˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ tehˬ maˇ heˆ heˆ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ ma k'oˆ ve chaw teˇ moˍ tawˆ la ve. Hk'e nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ hoˉ te ve sheh k'ai ve tawˇ aꞈ maˇ na ve teˇ moˍ. Nawˬ hk'e shu miˬ lo shu ceˬ shu hpfuhˆ ca te-a ve, aˬ htoꞈ ma cuˇ yiˍ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn shiˍ le k'oˆ ve naˉ le. Chaw ngaˬ hui chehˇ ve chaw ngaˬ hui hk'e haꞈ shaˆ ve, nawˬ hui awˬ teꞈ chiˉ shiˍ maˇ heˆ k'oˆ leh, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ hoˉ te sheh k'ai ve hkawˇ maˇ na ve teˇ moˍ tawˆ la ve le. Yawˇ hkawˇ taˇ na. Ngaˬ hui chehˇ paˍ hkawˇ na. Yawˇ hui chaw hpawˇ hk'oˆ teꞈ chiˉ shiˍ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ moˍ tawˆ la ve le. Shehˆ maˬ teˇ moˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ kehˆ tawˆ la ve ce. Ngaˬ hui awˬ hk'e mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ hoꞈ ha te leh tawˆ la ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ moˍ. Nawˬ hui awˬ chaꞈ chiˆ leh shu hpeh k'ai ve, shu maꞈ bawˆ leh chaꞈ chiˆ jaˇ leh shu ceˬ te tuˬ shu hpeh k'ai ve nawˬ hui chaꞈ chiˆ jaˇ. Ngaˬ hui daꞈ kehˬ jaˇ vaˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e vaˬ k'oˆ ve teˇ moˍ tawˆ la ve le. Te cawˇ ngaˬ hui te cawˇ ve vaˬ k'oˆ leh teˇ moˍ tawˆ la ve. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ awˇ moˍ teˇ moˍ, tcuh yaˇ, tcuh yaˇ maˇ heˆ heˆ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ tcuh yaˇ yoˬ k'oˆ leh tawˆ la ve teˇ moˍ. Nawˬ hui awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh shu hpeh nyiˉ hpeh dawˆ k'ai-o, shu ceˬ te teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw daꞈ leh shu maˇ hpeh k'ai ve vaˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh yaˇ vaˬ chaw daꞈ shu maˇ hpeh. Nawˬ hui chaw maˇ daꞈ leh shu hpeh k'ai ve, ngaˬ hui tcuh yaˇ chaw daꞈ k'oˆ leh le, teˇ moˍ tawˆ la ve ce. Hk'e ngaˇ maˬ teˇ moˍ, maˇ heˆ heˆ ve maˍ paˍ teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve. Maˇ heˆ ve maˍ paˍ, maˍ yaꞈ paˍ le, chaw hpawˇ hk'oˆ shu nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve chaw chi teˇ moˍ hkawˇ taˇ na. Chi teˇ moˍ hk'e a, teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ leh, maˇ heˆ heˆ ve maˍ hk'aˇ maˍ yaꞈ paˍ teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve. Ngaˬ hui hkawˇ na, ngaˬ hui awˬ hk'e aˉ hk'aw chehˇ ve hk'aˬ htaˇ Liꞈ hpu k'aw chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le, ngaˬ hui hk'e chaw daꞈ chaw kehˬ, ngaˬ hui hk'e awˬ tehˬ awˬ na maˍ ve chaw hpehꞈ ve shu maˇ hpeh. Nawˬ hui hk'e chaw kaˇ hpehꞈ ve shu hpeh k'ai ve k'oˆ leh le, maˇ heˆ ve maˍ yaꞈ paˍ teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve, chi yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve le. Hk'e k'o hkawꞈ moˍ teˇ moˍ, hteˇ ve cawˇ ve chaw, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw nyi venˇbaˆ maˇ cawˬ pa taw shu maˇ tiˇ maˇ dawˆ shu maˇ hpeh. Nawˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve pa taw k'oˆ leh, ngaˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw k'oˆ leh ngaˬ hui hkawˇ tiˉ na k'oˆ leh maˍ hpfuhˇ paˍ teˇ moˍ le. Hk'e k'o suhˍ maˬ teˇ moˍ hk'e, chaw chi teˇ moˍ hk'e, shu mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ ceˬ chi maw ca te ve, teꞈ chiˉ hpu awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ, teꞈ chiˉ aˬ tuˇ eˬ cawˬ k'oˆ ve naˉ le, ประสบการณ์ k'oˆ ve Htaiˇ hkawˇ k'o, aˬ tuˇ eˬ cawˬ, teꞈ chiˉ hpu jawˬ mawˬ jawˬ maˇ heˆ, shu ceˬ ceh te, shu tcuh hk'e ceh te ve chaw le, teꞈ chiˉ kaꞈ cawˬ ve chaw maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw hkawˇ taˇ na k'oˆ leh le, yawˇ hui g'a tawˍ daꞈ ve canˇ paˍ suhˍ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ yawˇ g'a tawˍ daꞈ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ htaꞈ yawˇ g'a te ve hk'aˬ ma haˍ le ve teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ te k'oˆ k'o, canˇ paˍ tawˆ la ve le. Maˇ hpehꞈ taˍ hehˉ k'oˆ ve teˇ moˍ tawˆ la ve, hpu maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ moˍ tawˆ la ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve ပြဿနာ leh yawˇ ပြဿနာ toˇ maˇ shuˍ le. Ngaˬ hui ve ပြဿနာ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve hk'aw leh yawˇ hui ve hk'aw maˇ shuˍ le. Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ ve hk'aw hk'e bon yehˬ lonˉ te tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ chi le Hkriꞈ awˬ moˍ ve 26 hk'awꞈ g'a tawˍ daꞈ ve hk'aw lonˉ ma hk'e, g'a taˆ e tuˬ ve hk'aw lonˉ ma htaꞈ le, yehˬ lonˉ nyiˇ htaiˍ hkawehˇ ve, Htaiˇ hpu 10 laˬ hpfuhˇ ve hk'aw lonˉ ma chi teˇ maˬ le, chi maˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, deuˇ k'ai ve yoˬ le. Hpu maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ hkawˇ teˇ moˍ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ htehˆ te k'oˆ teˇ moˍ tawˆ la ve yoˬ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw hpu ca haˍ jaˇ ve, a shu kaꞈ hpu maˇ cawˬ, maˇ hpehꞈ taˍ k'oˆ leh, hk'aw lonˉ uiˍ jaˇ ve mawˬ leh awˬ hk'e, nyi ma luˬ leh awˬ hk'e, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve chaw lehˉ moˍ tawˆ la ve le. Ngaˬ hui yehˬ lonˉ chi maˬ te te teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ, a sheh Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve le, hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ miˬ tawˍ kuiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha a cuˉ k'o maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ g'a maˇ cawˬ. Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ k'oˆ piˇ hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo te pa taw ngaˇ hkawꞈ a pa teˇ shawˍ teˇ hkoˇ peuˬ k'ai peuˬ le. Hpu maˇ cawˬ k'oˆ leh jawˬ meuˇ a k'o, le, suhˆ suh dui ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ le. Cawˬ kaˬ lo nuˬ nuˬ hk'aˇ hk'aˇ teˇ chiˉ kaꞈ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceh G'uiˬsha sheh k'o chiˇ aꞈ leh te pa taw, yaꞈ nyi hk'aˬ ma peuˬ k'ai le k'oˆ k'o, awˇ laˬ k'awˇ shehˉ hkawꞈ meuˍ ngaˇ ha hkawˇ chi baꞈ, awˇ laˬ k'awˇ shehˉ hkawꞈ meuˍ ngaˇ ha hkawˇ chi baꞈ, chi ma g'a ve yoˬ le. Chi ma g'a ve, chi ma g'a ve awˬ hk'aw hk'aˬ ma peuˬ k'ai le k'oˆ k'o, awˇ laˬ k'awˇ shehˉ teˇ meuˍ hiˉ hiˉ ngaˇ chi hkawꞈ baꞈ peuˬ k'ai ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o, ngaˇ laˬ hk'e peuˬ k'ai ve naˉ hteˇ k'oˆ loˍ le. Hk'e k'o teˇ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a piˇ k'ai le k'oˆ k'o, teˇ hinˉ shehˆ ha shehˉ, maˍ hpfuhˍ teˇ hinˉ shehˆ ha shehˉ g'a piˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi ve ngaˇ laˬ awˬ hk'aw lo le, teˇ hpfuhˇ teˇ hinˉ shehˆ ha shehˉ g'a piˇ k'ai taˍ peuˬ k'oˆ ve chi, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. G'uiˬsha yonˍ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ yonˍ leh chiˇ aꞈ leh te k'o, hkawꞈ ha pa tiˉ kaꞈ teˇ hkoˇ peuˬ k'ai-oˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw, hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve miˬ tawˍ kuiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ k'oˆ ve, yonˍ ve hk'aw ceh tiˉ te g'a ve mehˍ chi, yonˍ ve hk'aw ceh tiˉ te g'a ve, yonˍ ve chaw ceh tiˉ te g'a ve, yonˍ ve k'o a sheh awˬ lawn lonˉ ma, G'uiˬsha yonˍ ve k'o awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma te ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ bon yehˬ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo canˇ paˍ suhˍ moˍ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ cuˇ leh te pa taw, bon yehˬ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpoˆ k'oˆ ve g'a hkanˍ ve le. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a taˆ tuˬ ve le, awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aw lonˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh te k'ai-a k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Hk'e ve yawˇ ve canˇ paˍ nyiˇ moˍ teˇ moˍ hk'e hpu maˇ cawˬ le, chaw kaꞈ maˇ cawˬ maˇ maˇ le, awˇ muiˬ hpaˇ tiˉ le, hpu kaꞈ maˇ cawˬ, chaw kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e yawˇ ve canˇ paˍ shehˆ maˬ teˇ moˍ hk'e a sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve, nyi ma i ve, tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, nyi ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, maˇ hpehꞈ taˍ hehˉ toˆ leh hpaweh ve teˇ moˍ le, hpaweh ve teˇ moˍ, kawˆ leh hpaweh ve teˇ moˍ, chi hk'e ve yawˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve hk'e cuˇ caˇ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ shehˆ lawn teˇ lawn, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ loˍ ve awˬ ceuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha awˬ bon yehˬ lonˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ g'a te tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ geh a sheh aˬ htoꞈ ma mawˬ le. Canˇ paˍ chi ma ma cawˬ ve le. Canˇ paˍ chi ma ma ve aꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le. Canˇ paˍ chi ma ma tawˍ daꞈ leh bon yehˬ lonˉ te peuˬ tuˬ yawˇ, yawˇ hk'e yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'e, Heˍbrehˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, chaˇ yiˆ, chaˇ yiˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Heˍbrehˇ hkawˇ chaˇ yiˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ te g'a tuˬ yawˇ lehˬ, maꞈ yaˇ hk'e ve kanˇ paˆ cawˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve yoˬ. Hpu shi loˍ ve yoˬ. Chaw awˬ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Te peuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, chi ve htaꞈ g'a k'oˆ k'o, yawˇ hpawˇ chehˇ leh ga laˇ tuˬ ve Heˍbrehˇ hkawˇ k'o chaˇ yiˆ le. Chi ve teˇ maˬ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ le, canˇ paˍ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ maꞈ moˍ maꞈ yaˇ, hpu shi, chaw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te peuˬ g'a tuˬ chaw loˍ jaˇ. Chi yawˇ dawˇ law ve, yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve, chi hk'e cawˬ k'o yawˇ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ heuˆ gaˇ ve nyi ma. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o, koˍ-aˆ, koˍ-aˆ tehꞈ k'oˆ ve Heˍbrehˇ hkawˇ. Tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ. Te puiˉ ve engineer, laꞈ shaˉ maˇ engineer te puiˉ paˍ le. Leh awˬ hk'e a tuˉ e cuˬ cawˬ ve chaw, kanˉ chi htaꞈ te jaw ve chaw, chi hk'e ve chaw yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ, yawˇ loˍ jaˇ, yawˇ htaꞈ ga laˇ paˍ. Chi teˇ hpaˍ cawˬ k'o G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ bon yehˬ chi hk'a peu-eˬ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ loˍ ve a, chi maˇ heˆ lawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ loˍ ve chi a, k'awꞈ g'aw teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi a, yawˇ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi a, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve a, g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ chi a, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ pa taw nawˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ ha hpu k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ ha hpu k'oˆ ve chi a, shaˍlonˍ chu, aˬ sheh teˇ naꞈ htaˇ a, shaˍlonˍ chu k'oˆ ve ngaˬ k'oˆ le, shaˍlonˍ chu. Hk'e k'o tawˇ pa haˉ yehˇ ve le. Hk'e k'o bon yehˬ chi teˇ maˬ te g'a tuˬ ve chi a, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu loˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu a cuˇ k'o hk'a peu-eˬ te g'a ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ. Hk'e k'o chaw kaˬ lo a, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chi htaꞈ shaˍlonˍ chu htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Shaˍlonˍ chu k'oˆ a k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi a, Yuˇdaꞈ chaw chi a, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ ve hteˇ na g'a ve yoˬ. Hk'e k'o shaˍlonˍ chu, shaˍlonˍ chu leh daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shaˍlonˍ chu htaꞈ yehˇ ve suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Shaˍlonˍ chu k'oˆ ve chi awˬ bon cawˬ jaˇ ve, suhˍ ceuˬ hk'a gaˬ awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ chu teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o tcuhˉ kuiˬ g'a k'oˆ k'o, naˍ baˬ teˇ, a sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ nyi hk'a shuˍ mawˬ tawˍ kaˇ caꞈ poˍ mawˬ tawˍ sehˍ kehˬ maˇ cawˬ le. Iˉ mvuhˇ lawˬ, piˉ laˬ lawˬ le, lawˬ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve, iˉ mvuhˇ lawˬ ceh tiˉ cawˬ ve, g'awˬ k'ai tuˬ ve, oˇ hk'e ve tiˉ cawˬ ve, oˇ hk'e ve awˬ hkui, oˇ hk'e ve awˬ sheh hk'a dehꞈ leˆ tuˬ awˬ pon le, hk'a dehꞈ caw g'a tuˬ awˬ pon, shaˍlonˍ chu htaꞈ keu leh yehˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ iˉ mvuhˇ hkui chi hk'a dehꞈ caw g'a leh, caꞈ teˇ hpaˍ kanˉ hk'e te g'a leh le, k'ai gaˬ ve k'oˆ ve, maˇ luˬ k'oˆ ve, maˇ luˬ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o oˇ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw keu yehˇ ve awˬ chu le. Hk'e k'o awˬ ha hpu ve awˬ bon, ngaˬ hui chaw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve, hk'a dehꞈ caw maˇ gaˬ ve, hk'a dehꞈ k'ai maˇ gaˬ ve, ngaˬ hui dawˇ maˇ pawˍ ve, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu a cuˇ k'o, hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a ve, tawˍ daꞈ g'aˇ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, shaˍlonˍ chu leh daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chi hk'e tcuhˉ kuiˬ nawꞈ daꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o shaˍlonˍ chu k'oˆ chi a, awˬ chu hpehꞈ pa taw le, tuˉ g'a ve yoˬ le, tuˉ g'a ve yoˬ. Aˬ miˍ tuˉ a k'o awˬ g'euˆ paw la ve yoˬ. Naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw awˬ g'euˆ paw g'a ve shaˍlonˍ chu le. Hk'e k'o daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu kaꞈ naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw awˬ g'euˆ ba g'a ve kanˇ paˆ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ shaˍlonˍ chu htaꞈ ngaˬ hui shehˍ ve, dawˬ ve, caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ awˬ to lehˬ la ve ce. Gawˬ heuˆ teˇ yanˇ htaˇ shehˍ piˇ k'o, lehˬ awˬ to lehˬ hpehꞈ la ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui co ha shaꞈ teꞈ hk'aˇ, co ha awˬ g'aˇ nuˇ leh gawˬ cu gawˬ pehˇ hpehꞈ leh, co ha maˇ chehˇ sha ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ k'o, ngaˬ hui ve co ha shaꞈ teꞈ hk'aˇ chehˇ sha la ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ teˇ maˬ le, awˬ shaˉ nuˬ ve htaꞈ te mehˉ g'a ve, shaˍlonˍ chu k'oˆ chi a, awˬ shaˉ nuˬ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'a awˬ shaˉ nuˬ ve, mawˇ awˬ shaˉ nuˬ ve, bawehˇ awˬ shaˉ nuˬ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ shaˉ nuˬ ve htaꞈ shehˍ piˇ pfuhˍ piˇ g'a k'o, awˬ shaˉ maˇ nuˬ, awˬ shaˉ daꞈ ve tawˆ la ve k'oˆ ve hk'e le. Le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le, shaˉ taˇ maˇ daꞈ, awˬ meh maˇ daꞈ, awˬ lawn maˇ daꞈ leh co ha a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'aˇ nuˇ ve awˬ yanˇ, nyi ma luˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh nyi ma gu leh a shaꞈ teꞈ k'o, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ le, maˍ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, shaˍlonˍ chu k'oˆ chi a, heh jaˇ ve mawˇ nuˇ la tuˬ le, heh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nuˇ la tuˬ awˬ pon yehˇ ve, pfuhˍ piˇ k'o heh jaˇ ve awˬ ceuˬ shaˍ geuˬ teˇ hpaˍ nuˇ la ve, miˉ chaw teˇ hpaˍ nuˇ la ve, daꞈ jaˇ ve awˬ chu teˇ ceuˬ chi hk'a shuˍ, Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw kaꞈ nyi ma heh jaˇ ve le, chaw maˍ maˇ g'a ve, nyi ma heh jaˇ, oˉ k'oˍ heh jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ k'o, nyi ma nuˇ leh hpehꞈ la leh chaw suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e caˉ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shaˍlonˍ chu k'oˆ chi a, yawˇ taˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ ve, sho hteh, sho htaꞈ caˉ daꞈ ve, yawˇ taˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shehˍ piˇ a k'o, yawˇ maˇ taˆ puiˉ. Yawˇ taˆ ve htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve le. Yawˇ taˆ ve htaꞈ g'aˇ leh mawˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve yeˬ chehˇ ve k'oˆ ve, chi ngaˬ hui co ha shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh awˬ yeˇ caˆ puiˉ ve, maˇ loˍ cawˇ puiˉ ve, maˇ daꞈ ve caˇ hk'aˇ dawˬ hk'aˇ, tzuhꞈ dawˬ yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ ve, laiˉ ceuˬ miˬguiˬ taˇ pyawˬ ha lehˬ tuˬ, ngaˬ hui awˬ to aꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ tzuhˇ awˬ hk'ehˇ awˬ miˇ ca ngawˉ la ve, chi teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh tawˍ baˬ k'o, chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a ve, k'awꞈ daꞈ la g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e awˬ leh meuˇ teˇ maˬ Shaˍlonˍ chu k'oˆ ve chi a naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ naˬ ve k'o, Shaˍlonˍ chu aꞈ choˬ kaˬ lo shehˍ piˇ leh bon lawˬ ve k'o na-e ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ naˬ k'o hk'aˬ teˇ hk'aˇ shehˍ piˇ. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ k'ai htaˇ vuiˬ hk'awꞈ la ve chi beuꞈ hk'a gaˬ cawˬ sheˍ. Chaw naˬ htaꞈ naˍ maˇ shehˍ leh bon lawˬ piˇ tuˬ chi hk'e cawˬ le. Yuˬ leh chaw naˬ shehˍ piˇ leh bon lawˬ piˇ tuˬ, ngaˬ hui tuˉ k'awꞈ teh leh haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Chaw naˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ naˬ ve Shaˍlonˍ chu hk'a dehꞈ shehˍ leh gu piˇ k'o na-e la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, co ha hpawˇ naˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, co ha hpawˇ naˬ leh co awˬ g'aˇ nuˇ leh cawˇ kuˬ hpehꞈ chehˇ ve co ha naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ k'o, co ha awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ la leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'e Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ loˍ cawˇ jaˇ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A sheh awˬ na k'oˆ k'ai ve, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ yawˇ heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Bon yehˬ lonˉ chi te tuˬ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ hpu shi kanˇ paˆ chaw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ laꞈ caˉ laꞈ hk'aˇ te leh, oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve, oˇ teˇ hpaˍ cawˬ yawˇ te g'a dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ cuˇ leh bon yehˬ te g'a peuˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ pa taw bon yehˬ te g'a tuˬ maˇ heˆ. Maꞈ moˍ maꞈ cuˇ awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh bon yehˬ te g'a tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ dawˇ a ve teˇ ceuˬ kaꞈ bon yehˬ te peuˬ g'a tuˬ ve ceuˬ maˇ heˆ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ kaꞈ bon yehˬ te peuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ loˍ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw nawˬ te chehˇ ve bon yehˬ kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ k'ai tuˬ yoˬ, uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ leh yawˇ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, a ciˉ te k'o hpu shi tiˉ mawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te k'o hpu maˇ cawˬ leh te maˇ g'a. Chaw maˇ maˇ leh te maˇ g'a. A loˉ haˍ ve awˬ tcuhˉ maˇ daꞈ leh te maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e pyaˆ taˍ naˍ paˍ haˉ ceh tiˉ mawˬ ve awˬ lawn. Kanˉ teˇ ceuˬ te-a k'oˆ k'o, canˇ paˍ g'uˇ suhˍ mawˬ ve, canˇ paˍ mawˬ ve pa taw te maˇ g'a k'oˆ leh, nyi ma luˬ leh hpaw-e ve hk'a biˇ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ dawˇ ve, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh te maˇ g'a. Ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hteˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha cuˇ leh G'uiˬsha yonˍ leh te k'o, hk'a peu-eˬ te g'a ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ lawˬ hk'aˬ hk'e le k'o k'o hk'e, chaw yaˇ ve mawˬ kuiˬ leh G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ nyi mawˬ kuiˬ leh G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ chi a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, a sheh Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chi awˬ Laˇ huˍ hkawˇ, maˇ hkawˇ k'o, hk'aw k'oˆ ve mehˍ le. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ jaˇ ve hk'aw hk'e miˬ tawˍ kuiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ hk'e, haˍ jaˇ ve kanˉ ceh k'oˆ a law le. Haˍ jaˇ ve kanˉ ceh k'oˆ a law. Haˍ jaˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ mehˉ k'ai tuˬ hk'e ceh k'oˆ a law le. Hk'e k'o, maˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve hk'aw a ceh yehˇ ve yoˬ le. Uiˍ jaˇ ve hk'aw, uiˍ jaˇ ve hk'aw, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ ve uiˍ jaˇ ve hk'aw aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ bon yehˬ lonˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ ve hk'aw lo yawˇ kaꞈ hpu maˇ cawˬ le, chaw maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ le, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve leh laˇ, kanˇ paˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yawˇ ve hk'aw lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ ve hk'aw lonˉ lehˬ, yawˇ mawˬ kuiˬ awˬ chi yoˬ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ hk'e Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chaw hpawˇ hk'oˆ e, hk'aˬ hk'e te hpu cawˬ, hk'aˬ hk'e te cuˇ yiˍ cawˬ, hk'aˬ hk'e te chaw cawˬ, maˇ cawˬ ve hk'oˆ caˇ paˍ kaꞈ chi maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le k'oˆ leh, uiˍ jaˇ ve hk'aw yawˇ nyi mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le le. Miˬ tawˍ kuiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ le. Mehˉ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ. G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'e hk'aw maˇ mawˬ. G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'e hk'aw maˇ heˆ. Miˬ tawˍ kuiˬ hk'e ceh ve yoˬ le. Haˍ ve hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve le a laˇ. Nyi ma luˬ kaꞈ luˬ lawꞈ lawꞈ ve yoˬ naˉ. Awˉ lawˉ peuˇ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ te-a ve bon yehˬ shu te paˉ ve chaw, hk'aˬ nyiˇ ha hk'awꞈ gaˬ le k'oˆ k'o, 383 hk'awꞈ gaˬ ve, 383 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, bon yehˬ chi htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve k'oˆ chi nawˬ dawˇ a nyi. 380 hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ paˆ baˬ leh te ve chi a, hteuꞈ lonˉ ma hpehꞈ-oˬ ve, aˬ maiˆ ponˬ lonˉ hpehꞈ-oˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceˬ g'awˇ baˬ g'awˇ hpoˆ leh, naˉ hk'e ve puiˍ li puiˍ taˆ ve hteuꞈ lonˉ ma hpehꞈ-oˬ ve, chi hk'e ve awˬ ti lo bon yehˬ te k'oˆ ve chi a, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ pon hk'aw lonˉ ma hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ puiˍ taˆ lonˉ aˬ maiˆ ponˬ lonˉ aꞈ, bon yehˬ lonˉ hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve chi a, hpu kaꞈ maˇ cawˬ, chaw kaꞈ maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ cawˬ, chaw hpawˇ hk'oˆ yawˇ awˬ pon lehˬ, uiˍ jaˇ ve hk'aw lonˉ ma nyi mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve le, hk'aw lonˉ ma hk'a shuˍ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ miˬ tawˍ kuiˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a sha sheh peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi mawˬ kuiˬ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha nyi mawˬ ve hk'e le nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha yonˍ ve pa taw, co ha mehˆ shiˍ te leh, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, co ha mehˆ shiˍ te leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a pfuhˇ g'a taˆ tuˬ ve nyiˇ htaiˍ hkawehˇ 10 laˬ awˬ leuˉ g'a k'ai tuˬ hehˉ ngaˬ dawˇ ve, 11, 12 laˬ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ nyi mawˬ kuiˬ tuˉ k'oˆ leh jaˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ maˇ daꞈ haˍ jaˇ, maˇ hpehꞈ taˍ le, maˇ hpehꞈ taˍ, maˇ hpehꞈ taˍ, haˍ jaˇ. Haˍ jaˇ k'oˆ ve pa taw, hpaweh ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ ceh tiˉ nyi mawˬ leh, kawˆ leh nyi ma luˬ leh hpaweh ve laˍzaˍvaˍ hk'oˆ cawˬ jaw ve yoˬ. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ ha g'oꞈ hpaˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la leh bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te k'oˆ ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ teˇ yehˬ te ve k'oˆ leh g'awˬ jehˬ daꞈ ve chi a, teˇ yehˬ k'o hk'aˬ ma keu tuˬ ve, nawˬ teˇ yehˬ k'o hk'aˬ ma cawˇ ve k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 10 yehˬ hk'e teˇ moˍ cawˬ law ceˇ. Chaw chi teˇ moˍ chi a, bon kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ ha lehˬ teˇ naˬ htaˇ, yonˍ ve kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ te kaꞈ awˬ meh ceh ve hk'e k'o, chi ma ma g'a pfuhˇ g'a taˆ leh bon yehˬ lonˉ te k'o chi yawˇ maˇ te gaˇ. Maˇ te g'a ve mehˆ te g'a ve yaꞈ hk'aˇ, maˇ yuˬ tawˆ gaˇ, G'uiˬsha maˇ tanˇ gaˇ, maˇ piˇ gaˇ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te le. Ngaˬ hui teˇ moˍ hk'aˆ suhˉ taiˍ shaˍ k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui teˇ moˍ hk'aˆ suhˉ taiˍ shaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˉ ca gu kawehˬ shaˍ k'oˆ leh, teˇ moˍ 10 yehˬ shawˍ tawˆ e ve yoˬ ceˇ. 10 yehˬ shawˍ tawˆ e ve, 10 yehˬ shawˍ tawˆ e ve, yawˇ tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ yehˬ yawˇ g'a pfuhˇ g'a taˆ cawˇ ve chi co ha mehˆ shiˍ te leh, yawˇ bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ maˇ peuˬ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh te pa taw, bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te peuˬ ve yoˬ. Te peuˬ leh bon yehˬ lonˉ chiˇ aꞈ yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a sheh teˇ naˬ htaˇ, hpu taˇ keu bawˬ leh hpaweh teˇ moˍ k'awꞈ k'awꞈ la law ceˇ. A lo ngaˬ hui chehˇ ve, ca chehˇ ve teˇ kuiˬ, caˇ paˍ maˇ jaˇ law chehˇ maˇ g'a le. Kanˉ te maˇ g'a, chi pa taw chehˇ maˇ g'a leh k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ leh, shu bon yehˬ te peuˬ leh chiˇ aꞈ htaˇ, k'awꞈ hpaw k'awꞈ la ve teˇ moˍ cawˬ ve. Chi awˬ hk'e nyi ma luˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Hpu taˇ g'a keu kuiˬ tawˆ kuiˬ mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, hpaweh k'ai ve yoˬ le. Maˇ caˉ daꞈ hk'e le te hpaweh ve yoˬ. Hk'aˆ taˍ g'a taˍ k'ai ve yoˬ. Vuiˇ kuiˬ hpaweh hpaweh ve yoˬ. Chi awˬ hk'e chaw yaˇ te ve mehˆ shiˍ te nyi ve, yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ chi hk'e tiˉ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo, co ha mehˆ shiˍ aꞈ cuˇ leh nyi leh te k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve kanˉ kaꞈ, miˬ tawˍ kuiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai leh, bon yehˬ te peuˬ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve hk'e le. Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ te aˉ ve kanˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma taˇ luˬ. Hpaweh tuˬ taˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha k'oˆ chi mehˆ shiˍ suhˍ maˬ cawˬ ve k'o, shawˉ teˇ naꞈ mawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le nyi mawˬ chehˇ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ, hk'aˬ hpaweh ve, hk'aˬ teˇ kaˬ ca vaꞈ ve, G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve. Hpaweh leh maˇ ponˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ te gaˇ dawˇ k'o, a shu hk'e hk'e chi a taꞈ le. Hpaweh ve taˇ te maˇ ponˬ le. G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ chehˇ kaꞈ mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw co ha mehˆ shiˍ te leh nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a pfuhˇ g'a taˆ tuˬ ve, yehˬ lonˉ ma nyiˇ htaiˍ hkawehˇ hk'a dehꞈ peuˬ k'ai g'a tuˬ, teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te k'ai veuˬ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ htaꞈ bon yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve haˉ pui awˬ hkuiˉ dawˬ kaꞈ nawˬ g'a tiˇ tuˬ yoˬ. Bon yehˬ chi teˇ maˬ te peuˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ shiˍ chiˇ kawˍ ve htaˇ hk'a gaˬ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw chi ma k'oˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le hto, bon yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve ciˉ nyi sheˍ k'oˆ leh, hpoˆ k'oˆ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha meh awˬ hpoˆ tawˆ la tuˬ teˇ nyi. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o hpawehˇ teˇ bon k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Awˬ meh ceh puˇ a ve yuˬ tcuhˉ maˇ cawˬ ve lo k'o lehˬ, chi teˇ hoˉ k'ai tuˬ ve le. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ-oˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ co ha mehˆ shiˍ te leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'euˆ paw tuˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a laˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tuˬ ve yehˬ lonˉ nyiˇ htaiˍ hkawehˇ chi lehˬ, ngaˬ hui ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ le le co ha g'uiˬ tuˇ tawˆ kuiˬ maˍ tuˬ awˬ pon, oˇ kaˬ lo chehˇ leh, teˇ shawˉ teˇ peuˬ le Liꞈ hpu g'aw leh bon hkawˇ gu kuiˬ, co ha caˇ tuˬ gu kuiˬ, yehˬ lonˉ ma te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve oˇ g'oˍ htaˇ hk'a peuˬ awˬ hawˉ teˇ htaiˍ chehˇ tuˬ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ leh Liꞈ hpu g'aw leh teˇ shiˉ teˇ shiˉ hk'aˬ hk'e bon hkawˇ maˍ cawˇ ve, co ha caˇ tuˬ gu kuiˬ, co ha caˇ tuˬ te kuiˬ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ Sunday school henˇ kuiˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ G'uiˬsha shiˍ la kuiˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ co ha uiˍ la heh la tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh awˬ ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ, chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ ve awˬ hk'aw hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ ve hkehˉ chaw ve chaw haˉ kuiˬ deh kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ hkehˉ chaw g'aˇ va kuiˬ pui kuiˬ hpu kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law leh te ve, chi pa taw awˬ bon cawˬ jaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Chi pa taw chi taw taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon cawˬ jaˇ ve hpu tuˉ k'o lehˬ, awˬ chi laˬ hpaˆ le, teˇ chi laˬ hpaˆ peuˬ hk'e tuˬ yoˬ. Peuˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui peuˬ maˇ jaˇ ve, peuˬ maˇ jaˇ ve chi htaꞈ hk'aˬ ma k'awꞈ g'a k'awꞈ tuˬ ehˉ le k'oˆ leh, စီးပွားရေး taˇ kaˬ mehˆ shiˍ te leh taˇ k'awꞈ nyi le. Chi ma peuˬ a ve, hk'aˬ hk'e ma hpu k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ le, hk'aˬ hk'e ma k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ le. Oˇ ve ngaˬ hui maˇ dawˇ law le. Peuˬ ve hk'e peuˬ k'ai piˇ, awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'e co ha g'uiˬ tuˇ tawˆ kuiˬ, cawˬ kaˬ lo teˇ hkawˇ maˍ ve hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ zeˇ k'ai tuˬ ve, chi hk'e ve yehˬ lonˉ ma te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, chi ma peuˬ tuˬ ve, peuˬ jaˇ, k'awꞈ g'a tuˬ ve hpu a, k'awꞈ g'a tuˬ ve hpu maˇ cawˬ leh maˇ te-oˬ k'oˆ leh, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Chi lehˬ ngaˬ hui le, ngaˬ hui awˬ pon hk'aw lonˉ ma teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'aw lonˉ ma chi htaꞈ mawˬ leh kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Uiˍ jaˇ ve pa taw hpaw-e tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Jaw k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ le. Taˇ hpaw-e loˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ lawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ, nawˬ geh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ lawˬ. Nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh yawˇ lawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha nawˬ geh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ lawˬ. Nawˬ te g'a ve awˬ ceuˬ ceh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ shehˉ awˬ laˬ g'aˇ shiˍ tawˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo juˇ fuˍ taˍ teˇ maˬ ceh cawˬ ve le. Juˇ fuˍ taˍ teˇ maˬ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ awˬ shehˉ awˬ meunˍ g'aˇ shiˍ leh ponˬ piˇ ve le. Moˉseˍ, Saˍsonˍ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Laꞈ caˉ maˇ cawˬ, piˉ laˬ paˇ kaˇ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve, caˇ paˍ chi ma awˬ hinˉ awˬ meunˍ g'aˇ yawˇ dawˆ pehˍ g'a ve le. Hk'e k'o Daˍviˆ yawˬ hawˉ paˍ ehˉ le, yawˇ awˬ hk'aw lo laꞈ caˉ maˇ cawˬ, naˆ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma teˇ maˬ leh hawˉ ma shiˍ ngaˇ shiˍ ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, caˇ paˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ yawˇ bawˆ g'a leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve k'oˆ ve le. A laˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ hk'aw nyi le, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ nyiˇ hkeh le, yawˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw caˇ tuˬ teˇ pawehˇ htiˆ doˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ hk'a bawehˇ g'a caˇ ve, awˬ leuˉ 12 hk'awꞈ lawˇ cawˬ ve k'oˆ ve le. I jaˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ k'o, maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, anˇ tuˬ hpehꞈ la ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui ve le, laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui nyi a nyi le, awˬ laꞈ g'awˇ hui ve le, Peˍtruˆ ve laꞈ sheh hk'aw guiˬ awˬ suhˉ maˇ cawˬ, ngaˇ biˇ taˍ maˇ cawˬ, caꞈ lonˉ ma maˇ cawˬ, guiˬ awˬ piˍ keu-e tzuhꞈ keu-e ve, tzuhꞈ keu-e ve ngaˇ oˇ te tuˬ ve aˬ htoꞈ le, guiˬ ceh tiˉ cawˬ ve le. Awˬ piˍ keu-e kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, haw lawˉ k'oˍ teˇ nyiˇ hkeh kaꞈ maˇ dawˬ htaˇ hk'a gaˬ, anˇ tuˬ shaˉ hkiˆ hk'a biˇ tawˆ la g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve chi, cawˬ maˇ ve i ve aꞈ G'uiˬsha nyi maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ hpu maˇ cawˬ, hpu ca haˍ jaˇ, taˇ te, hpehꞈ maˇ g'a taˍ. G'uiˬsha awˬ hk'e sha hteˇ hpehꞈ htaˇ bon yehˬ te g'a g'a maˇ k'oˆ awˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'e cawˬ maˇ cawˬ ve maˇ nyi, nawˬ geh cawˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ ve ceh nyi ve, juˇ fuˍ taˍ teˇ taiˍ cawˬ ve nyi ve, piˉ laˬ paˇ kaˇ teˇ maˬ cawˬ ve aꞈ G'uiˬsha yehˇ g'a ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ poˍ caˇ tuˬ ve ceh, chaw ngaˇ hinˉ g'a caˇ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ shehˆ chi yehˬ, yehˬ lonˉ ma nyiˇ htaiˍ hkawehˇ maˇ te g'a tuˬ heˆ laˇ. Ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ te g'a ve yoˬ, hpehꞈ g'a ve yoˬ. yoˬ. Chi pa taw le, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ le, yawˇ te g'a taˍ ve, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo cuˇ leh te pa taw te g'a taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ ve hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve yehˬ lonˉ ma chi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ yehˬ le le ve hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve hk'aw lonˉ ma maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shawˉ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui မြို့နယ် ngaˬ hui အဖုချုပ် g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve hk'aw lonˉ ma hk'a peu-eˬ, co ha mehˆ shiˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shehˆ hk'oˆ chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo g'aw caˉ yawˇ hui yonˍ ve cawˬ k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ k'ai k'oˆ kaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ oˇ kaˬ lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw jiˆ k'ai k'oˆ kaꞈ nawˬ jiˆ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ yuˬ jiˆ maˇ heˆ, hk'aw yuˬ jiˆ maˇ heˆ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve g'aw caˇ yawˇ hui cawˬ k'o, hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve kanˉ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ nyi 26 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ teˇ yehˬ le le, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, nehˬ အဖုချုပ် g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve hk'aw lonˉ ma htaꞈ G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw lo te ve k'o, hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. G'uiˬsha yonˍ leh te k'o, hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve, maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˬ. Chi pa taw yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na-e teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ na piˇ-oˬ mehˍ.